Isaac Bashevis Singer, au tribunal de mon père, in mein Tatens Besdienststube. Le serment. Chaque fois qu'il présidait un den Teure, mon père faisait le même discours préliminaire. Il n'aimait pas du tout qu'on prête serment. Et non seulement cela, mais il était également opposé aux promesses solennelles, aux paroles d'honneur et aux poignées de main en guise de garantie d'un engagement à respecter. On ne peut jamais se fier entièrement à sa propre mémoire, disait-il. On ne doit donc pas jurer même sur ce qu'on croit être la vérité. Il est écrit que lorsque Dieu proclama « Tu ne prononceras pas en vain le nom du Seigneur », le ciel et la terre tremblèrent. Je me représentais souvent cette scène dans mon imagination. Le mont Sinaï enveloppé de flammes, Moïse serrant contre lui les tables de la loi. Soudain, une voix terrifiante se fait entendre, celle de Dieu. La terre commence à chanceler et à trembler, et avec elle toutes les montagnes, les mers, les villes et les océans. Les cieux frémissent aussi, de même que le soleil, la lune, les étoiles. Die Schwue. Bei alle den Teures hat mein Vater übergehasert die eigene Rede, als halt nicht von kein Schwues. Nicht bloß von kein Schwue, nur euch nicht von kein Kabole, kein Hensedek, kein Kieskaf. Man kann sich nicht verlassen auf den Sikorn, hat der Tate geteinet. A viele Afanemes dormen euch nicht schweren. Es wird gebracht, als wenn Gott hat getan a Ruf, Lotisse, du sollst nicht der Monen Gottes Namen umsiehst, falsch, haben Himmel und Erde gezittert. Ich pflege in mein Fantasie allemal sehen das Bild. Der Berg Sinai ist eingehüllt in Flammen, Moshe steht mit die Luches, mit einmal der Erd sich a gewaltig Kohl, Gottes Kohl, die Erde dem Zittern und sich warfen mit alle Berg, Teichen, Städt, Jammen, der Himmel träuselt sich zusammen mit der Chsun, der Levone, die Stern. Mais la femme à la volumineuse perruque noire de matrone, au visage masculin et au châle turc drapé sur les épaules, voulait absolument prêter serment. Je ne me rappelle pas l'objet de ce den Teure, je sais seulement qu'il concernait cette femme et plusieurs hommes qui l'accusaient de quelque chose. Peut-être un héritage était-il en jeu, ou de l'argent qu'on aurait dissimulé. Il était question en tout cas, si je me souviens bien, d'une très grosse somme. Les hommes avaient des mots durs à l'égard de la femme, et ils la montraient du doigt d'un air accusateur. Ils la traitaient de voleuse, d'escroc et de toutes sortes d'épithètes insultantes. Mais elle ne se laissait pas faire sans protester. À chacun, elle répondait sans hésiter et n'était pas à court de jurons. Des poils poussaient sur sa lèvre supérieure comme une moustache de femme. Au menton, elle avait une grosse verrue d'où jaillissait une petite barbe piquante. Sa voix était basse et forte comme celle d'un homme. Pourtant, malgré toute son agressivité, elle ne pouvait apparemment pas supporter les accusations lancées contre elle. Chaque fois, elle s'écriait « Rabbin, ouvrez l'arche sainte, je veux prêter serment sur le rouleau !» Mon père était bouleversé. « Ne vous hâtez jamais de jurer. »« Mais il est permis de jurer quand il s'agit de la vérité. » Elle serrait le poing et frappa soudain la table avec une telle force que les verres de thé en tremblèrent. Aber jene Idene mit dem größten schwarzen Scheitel, mit dem mansbildschen Ponem und mit der türkischen Schal auf die breite Achseln, hat sich Gott gerissen zu a Schwue. Ich gedenk schon nicht, wegen was die den Teure ist gewesen. Ich gedenk bloß, als es gewesen ein Idene und etliche Mannsleid. Man hat sie in etwas heuschet gewesen. Sie ist öfter gewesen wegen der Jerusche, wegen behalten Gelder. So hat sich gehandelt, liegt mir in Sinn, in einer größeren Summe. Die Mannsleid haben gerät harbe Rede,
Man hat auf der Idene getätelt mit die Finger. Man hat sie angerufen Schwindlerin, Gannefte, alles in der Kort. Die Idene hat sich nicht gelost speien in der Kasche. Auf jeder Teine hat sie gehabt ein Entfer. Auf jeden Siedelwort hat sie zurückgezollt mit einem Siedelwort oder mit einer Klolle. Auf der oberster Lieb hat ihr gesprotzt Haar, a weiberische Wonse. Auf dem Kinn hat sie gehabt a Wurzel mit a spieseldig Bärdele. Die Stimme ihre ist gewesen a starke wie bei a Mannsbild, voll mit Gwure. Aber wie wohl sie ist gewesen a jeden Attackef, hat sie aber aponem nicht gekonnt vertrogen die böse Beschuldigungen. Sie hat jedes Mal getan a Geschrei, Rebbe, Zinton schwarze Licht und öffnes Horn Koidesch. Ich schwören bei der Reinigkeit. Der Tat ist geworden, der Zitterter. Eilt euch nicht mit Kaschwues. Rebbe, auf Nemmes Mengen schwören. Ich bin gerät zu schwören bei schwarzem Licht und beim Tarelbrett. Die Iden hat gemusst sein eine Provinzerin, weil Warschewer Weiber haben nicht gewusst von so einer Schwues und so einer Diburim. Sie hat zu neu geballt a Fäust und geklappt mit ihr in Tatens Tisch, als die Teegläser haben geklungen. Elle courait sans arrêt vers la porte comme pour s'enfuir et planter tout le monde là. Mais elle revenait aussitôt avec de nouvelles protestations d'innocence et de nouveaux arguments contre ses accusateurs. Brusquement, elle se moucha avec une telle violence qu'on aurait cru entendre quelqu'un souffler dans le chauffard. Très effrayé, je me cachai derrière la chaise de mon père. Je redoutais que cette créature, une véritable tartare, ne se déchaîne complètement, casse la table, les chaises, le pupitre de mon père, déchire les livres, frappe les hommes sans pitié. Ma mère, si fragile d'aspect, ouvrait toutes les 2 ou 3 minutes la porte de la cuisine pour jeter un coup d'œil. Une force terrifiante émanait de cette femme. La discussion s'échauffait de plus en plus. Un homme au nez rouge et à la petite barbe grise sembla trouver une force nouvelle et s'exclama encore une fois « C'est une voleuse, une menteuse !» Alors la femme bondit. Je crus qu'elle allait se jeter sur lui et le tuer sur place. Mais elle fit quelque chose de tout à fait différent. Elle ouvrit brusquement l'Arche sainte, s'empara impétueusement du rouleau de la Torah et s'écria d'une voix à vous percer le cœur. « Je jure sur ce parchemin sacré que je dis la vérité. » Puis elle énuméra tous les faits pour lesquels elle prêtait serment. Mon père se dressa, comme pour lui arracher le rouleau des mains, mais c'était trop tard. Les hommes restaient immobiles, pétrifiés. La voix de la femme s'enroua et s'entrecoupa de sanglots. Elle embrassa le mantelet du rouleau et se mit à pleurer d'une façon si pitoyable qu'on se serait cru à une excommunication ou à un enterrement. Sie ist jedes Mal zugelaufen zu der Tür, wie gerät rauszuläufen und allem überzulassen. Aber bald hat sie sich umgekehrt mit neuen Wortzeichens von ihr unschuldig und mit neuen widerspennigen Reden wegen ihrer Bibelmachers. Mit einmal hat sie getan a Schneitz die Nase mit a Saba Holle und mit a Sa 5, wie man wohl geblosen Schäufer. Ich bin gestanden hinter dem Tatensstuhl, a erschrockener. Ich hab Meure gehabt, die dosige kosakische Frau soll nicht werden wild, zerbrechen dem Tisch, die Stuhlen, dem Tatens Ständer, zerreißen die Sphorin, zerschlagen die Mannsleit Makes Retzech. Die Mame, a Schwachmensch, hat jedes Mal aufgespart die Tür und hereingeguckt. Von der dosiger Idene hat geschlagen mit einem unheimlichen Keuch. Das Machleukes ist geworden als heftiger. A Jid mit a reutlicher Nose und a groi Bärdl hat von Snei bekommen Courage und vorgeworfen der Jidene, als sie ist a Lignerin, a Chapperin, sie gerufen zunehmen. Plötzlich hat die Jidene sich getan a Riss, hab gemeint, als sie wird sich a Wurf tun auf dem greuen Menschel und ihm zermimessen. Aber anstatt dem hat sie getan gar etwas anderes. Sie hat Raptum gegeben, ach sprall auf die Tierlech von Oren Koidesch, getan me Schure Giech, ach hab die Sefer Teure, was ist bei uns gestanden, und mit a Jomerlech Kohl gerufen, ich schwöre bei der Heiliger Teure, ich sag dem Emes. Und sie hat genommen ausrechnen die Sachen, was auf sie schwert sie.
Der Tate hat sich getan a Ries, wie bei ihr auszureißen die Sefer Teure, aber es ist schon gewesen zu spät. Die Baledvorim ihre sind geworden wie verstarrt. Der jüdische Skol ist geworden heiserig, sich gebrochen mit Tränen. Sie hat getan a Kusch das Mäntele und genommen weinen mit etwas asa chorcheldig und klogerig Kohl, was hat der Mond on Cherem, Mess, Levaye. Un long moment, un lourd silence régna dans la pièce. Mon père, blême, secouait la tête comme pour dire non. Perplexes, les hommes se dévisageaient. De toute évidence, il n'y avait plus rien à dire, rien à discuter. La femme partit la première, les autres suivirent. Mon père resta un moment dans un coin, essuyant ses yeux pleins de larmes. Depuis tant d'années, il avait évité de prendre ne serait-ce qu'un simple engagement, et voilà qu'une femme avait juré sur la Torah, chez nous, sur notre rouleau. Il redoutait un terrible châtiment. Ma mère, bouleversée elle aussi, marchait de long en large dans la cuisine. Mon père finit par aller vers l'arche, ouvrit lentement la porte, déplaça le rouleau, le redressa. C'était presque comme s'il voulait lui demander pardon pour ce qui était arrivé. D'habitude, après un dintoire, mon père discutait devant la famille les arguments des uns et des autres. Cette fois, personne ne dit rien. On aurait dit que les adultes avaient fait entre eux le pacte de ne plus mentionner l'incident, même d'un seul mot. Pendant plusieurs jours, un silence menaçant plana sur notre maison. Mon père s'attardait après les prières à la maison d'études des Chassidim. Il ne bavardait plus avec moi. Une fois, cependant, il dit qu'il n'avait plus qu'une seule requête à adresser au Tout-Puissant, et c'était de ne plus avoir à gagner sa vie comme rabbin. Je l'entendais fréquemment pousser son soupir familier et chuchoter sa plainte. « Ah, malheureux que nous sommes, Père Tout-Puissant !» Et parfois il ajoutait « Pour combien de temps encore? Pour combien de temps ?» Je savais ce qu'il voulait dire. Combien de temps durera encore cet exil cruel? Combien de temps le mal régnera-t-il? A lange Weile ist gewesen im Beisdinstub ungeladen still. Der Tate ist gestanden ablasser und geträßelt mit dem Kopf wie auf Nein. Die Jiden haben sich angeguckt, der Staunte, vergaffte, sie weiß tois mehr nicht gewesen, was zu reden und wegen was sich zu ampern. Die Jiden ist weg früher. Danach sind weg die Mannsleid, der Tate ist a Weile gestanden in a Winkel und gewischt die Tränen. Hat alle Jahren ausgemitten a viele Akabole, aber da hat a Idene getan a Schwur der Reise in unser Stub, bei unser Sefer Teure. Der Tate hat Meure gehabt für a Strof. Die Mame ist herumgegangen im Kich, als sie kochte. Der Tate ist zugegangen zum Oren Koidesh, bedächtig geöffnet das Tirl, übergestellt die Sefer Teure, ausgegleicht die Ezachaims und etwas, wie sie übergebeten, was es ist geschehen mit ihr asa Verschwächung. Gewöhnlich noch a din Teure hat der Tate übergeredet die Teines mit der Haus gesinnt, aber das Mal haben alle geschwiegen. Es hat ausgesehen, als die Erwachsene haben bei sich aufgepasst, nicht zu dermonnen der wegen kein Wort. Tag danach ist gestanden bei uns in der Heim a schwere Stillkeit. Der Tat hat sich länger gesäumt in Chassidim-Stiebel beim Davenen, hat aufgehört schmussen mit mir. Einmal hat sich herausgehabt, als hat ein Bakosche zum Riboinische Leulem, soll nicht davon leben von Rabunis. Ich habe aufgehört von Taten dem alten bekannten Sifts und dem Ruf, »Oi weh, Tate Sisser!« Und einmal pflegt zugeben, »Wie lang noch? Wie lang noch?« Ich habe gewusst, was meint. Wie lang noch wird deuern das finstere Goles? Wie lang noch wird gewältigen die Sitre Achre? Puis, petit à petit, l'incident s'estompa. Mon père redevint abordable.
Il me raconta de nouveau des histoires, le plus souvent inspirées de la tradition chassidique. Le Din Torah avait eu lieu pendant l'été. Vinrent les 3 semaines de deuil pour la destruction du temple, suivies par les 9 jours et le 9e jour d'Av. Puis, le 15e jour d'Av, mon père recommença à étudier le soir. Arriva le mois d'Elul, et dans la synagogue racidique, au fond de notre cour, on soufflait tous les jours dans le chauffard pour effrayer Satan, l'accusateur. Tout se passait comme les autres années. Mon père se levait tôt. À 7 heures, il avait déjà terminé ses ablutions et se préparait à étudier sa portion quotidienne de Talmud. Il faisait tout en silence pour ne pas nous réveiller, ma mère et nous. Mais un matin, à l'aube, on entendit frapper vigoureusement à notre porte. Mon père s'inquiéta. Ma mère s'assit d'un seul coup dans son lit. Je bondis du mien. Personne n'avait jamais frappé chez nous si tôt. Les gens ne viennent pas poser des questions sur la religion avant que le jour soit levé, ni chercher le règlement d'un conflit. De tels coups, ce ne pouvait être que la police. Pendant le Shabbat, une petite congrégation se réunissait chez nous pour prier, et pour cela mon père n'avait pas de véritable autorisation. Il vivait tout le temps dans la crainte que, Dieu nous en préserve, on ne vienne l'arrêter. D'après la loi russe, il ne pouvait même pas célébrer des mariages ou prononcer les divorces. Certes, par le truchement d'un certain intermédiaire, il envoyait régulièrement de petites sommes au chef de la police du quartier. Mais qui sait ce qu'un policier russe peut brusquement décider de faire? Mon père avait peur d'aller ouvrir. Il ne parlait pas un mot de russe ou de polonais. Ma mère enfila sa robe et alla à la porte. Je me glissai dans mon pantalon et mes bottes et la suivis. J'étais très excité à l'idée de voir surgir un policier en uniforme chez nous. So hat ungeheuben bislich weiß vergessen, das geschehen ist. Der Tate ist wieder geworden zugelassen, genommen der Zeil Mainzes, noch so chassidische Wörtlich. Die Din Teure ist zustand gekommen in mitten Sommer. Sind gekommen die 3 Wochen, die 9 Tage, Tische Bov, der noch ist geworden Chamischoser Bov, und der Tate hat genommen Lernen in Abend. Danach ist gekommen der Chodesh Elul, und ich sehe im Stiebel auf unser Häuf hat man geblasen Schäufer abzuschrecken dem Sotten dem Mekatreg. Alles ist zugegangen wie alle Jahr. Mein Vater pflegt sich aufheben früh. Um 7 Säger hat schon gewaschen Nägelwasser und sich genommen Gräten zum Lernen sein Schier. Hat sich geporret, Stillerheit nicht aufzuwecken, die Mame und die Kinder. Aber das Mal haben in Mittentag zugleich der Herr das stark Klappen in der Drößer Tür. Aber das Mal hat man in Mittentag zugleich der Herr das stark Klappen in der Drößentür. Der Tate hat sich erschrocken. Die Mame hat sich aufgesetzt. Ich bin herausgesprungen vom Bett. Man hat keinmal nicht geklappt bei uns so früh. Keiner kommt nicht vor Tag, fragen nach Scheile oder ob nach Din Teure. A Klappen mit Impet und Rocks in der Tür ist bei uns gewinn verbunden mit Polizei. Es hat bei uns Schabes gedauert a Chevre ohne der Leubenisch, a Posvalnjenje. Und der Tate hat damit sich geschrocken, man soll im Cholile nicht kommen arrestieren. Laut dem russischen Gesetz hat viele nicht getort geben, kein Chuppe wie Kiddischen und Getten. Emes, wir haben durch Hamacher geschickt dem Revirowi und dem Stražnik jedes Jahr etliche Kerblech. Aber wer weiß, was Natschalstewo kann als Obton? Der Tate hat Meure gehabt zu gehen öffnen die Tür. Hat nicht gekonnt reden kein Wort Russisch oder Polisch. Die Mame hat angetan a Schlafrock und ist weg zu der Tür. Ich bin gleich reingekrochen in die Häusen und Stiefel und bin ihr noch gegangen. Ich hab sehr lieb gehabt zu sehen a Poliziant, besonders noch bei uns in Stub. Avant d'ouvrir, ma mère demanda en polonais « Kto tam ?» « Ouvrez » cria quelqu'un en yiddish. Je courus annoncer à mon père la bonne nouvelle. L'étranger était juif, ce n'était pas quelqu'un de la police. Il remercia aussitôt le Seigneur, maître de l'univers. Je me précipitai dans la cuisine et, à ma grande surprise, reconnus la femme qui avait juré sur le rouleau de la Torah. Au bout d'un instant,
Ma mère la fit entrer dans le bureau de mon père qui sortit de la chambre. Que se passe-t-il demanda-t-il d'un ton irrité. Je suis la femme qui a juré, commença-t-elle. Nous. Ce que j'ai à vous dire est confidentiel. Sortez de la pièce, dit mon père à la famille. Ma mère m'entraîna avec elle. J'avais terriblement envie d'écouter à la porte, mais la femme me jeta un méchant regard, indiquant qu'elle savait de quoi j'étais capable. Son visage était encore plus aigu, plus pointu que la première fois, et il semblait d'une pâleur de mort. Je ne pus saisir que des murmures, des soupirs, suivis d'un silence, puis des murmures encore. Il se passait quelque chose en ce froid matin des Louls, mais je n'arrivais pas à comprendre ce que c'était. Ma mère se recoucha. Je me déshabillai à mon tour. J'avais sommeil, mes paupières étaient lourdes et pourtant je ne pouvais pas me rendormir. J'attendais que mon père revienne, mais 1 heure passa et on murmurait toujours des secrets dans son bureau. Je commençais juste à m'assoupir quand la porte s'ouvrit et mon père entra. Son visage était blême. Die Mama hat noch hinter der Tür genommen reden Polisch. Kto tam? Öffnet auf, hat sich der Herr Takol auf Jiddisch. Ich bin gelaufen und sagen dem Taten die Psure, als ist Aid, nicht Polizei. Der Tat hat gleich abgegeben Aloib dem Riboinischen Leulem. Ich bin zurückgelaufen in Kirch und gesehen a Verwunderter, als das ist die Idene, was hat damals geschworen bei der Sefer Teure. Bald hat die Mama sie hereingeführt in Beis Dienststub. Der Tate ist hereingekommen vom Schlafstub. Was ist, ha? Hat gefragt mit Akpode. Rebbe, ich bin die Frau, was hat damals geschworen, hat die Idene gesagt. Ha? Nu. Rebbe, darf ich sagen, na Sod? Geht raus. Hat der Tate befeuillen sein Bnei Beis. Die Mama ist raus und mich mitgenommen. Ich habe gehabt einen gewaltigen Cheshek unterzuhören, aber die Idene hat auf mir geworfen einen finsteren Blick, als Simen, als sie versteht meine Stick. Das Ponemirs ist geworden beiniger, spitziger, aschgreu. Ich habe gehört von Beis Dienststub ein Murmelnisch, ein Sifzenisch, ein Stillschweigen, wieder ein Schorchenisch. Etwas hat sich dort getan, in dem kühlen, eluldicken Frühmorgen, aber was habe ich nicht gekonnt ergehen. Die Mama hat sich umgekehrt im Bett, ich habe mich euch zurück ausgetan, aber trotz ich bin gewesen müde und die Augen haben sich mir geklebt, habe ich nicht gekonnt einschlafen. Ich habe schon gehofft auf der Minute, wenn der Tate wird sich umkehren, aber er scheu rüber und man hat noch alles in Beis Dienststub sich gesäudet. Ich habe schon angehoben eindrimmeln, nur da hat sich aufgemacht die Tür und der Tate ist reingekommen. Er ist gewesen weiß. Que s'est-il passé demanda ma mère. Oh, malheur, répondit-il. Malheur à nous, c'est la fin du monde, la fin de toutes les fins. Et qu'y a-t-il donc? Il vaudrait mieux ne pas le demander. Il est temps que le Messie arrive, tout est sans dessus dessous, car les eaux sont montées jusqu'à mon âme. Mais enfin, raconte. Hélas, cette femme avait fait un faux serment. Elle n'a pas pu trouver le repos. Elle est venue avouer d'elle-même. Pense à cela. Elle a fait un faux serment sur le rouleau de la Torah. Assise dans son lit, ma mère resta silencieuse. Mon père commença à se balancer d'avant en arrière, comme lorsqu'il priait, mais son mouvement n'était pas celui des autres jours. Son corps oscillait comme un arbre secoué par la tempête. Ses papillotes frémissaient. Dehors, le soleil se levait et jetait une lueur rougeâtre sur son visage. Sa barbe luisait comme une flamme. Was ist dort geschehen, ha? Hat die Mama gefragt. Oi wei, hat der Tate geantwortet. Oi wei, Gewalt, sie ist Eggwelt, sie ist kol hakitzen. Was ist, ha? Frag nicht, Meschiach möchte schon kommen, sie ist etwas gorazoi, bau maim ad nofesh. Sag, was ist geschehen? Sie hat neber geschworen falsch, so hat sie nicht gelost ruhen. Sie hat allein Mäude gewehen,
der Mondig, geschworen falsch bei der Sefer Teure. Die Mame ist geblieben sitzen auf dem Geläger, a Verschwiegene. Der Tate hat sich genommen schocklen anders wie gewöhnlich. Der Guff hat sich gewackelt a hin und zurück wie a Bäum in a Wind. Die Pees haben sich mitgeschockelt. In draußen ist gehat aufgegangen die Sonne und geworfen auf sein Ponem a reute Netz und die Bord hat davon bekommen a Collier wie von Feuer. Qu'est-ce que tu lui as dit, papa? Mon père jeta un regard irrité en direction de mon lit. Comment, tu ne dors pas? Dors tout de suite! Mais papa, j'ai tout entendu. Qu'est-ce que tu as entendu? Les mauvais penchants sont forts, très forts. Pour un peu d'argent, on vend son âme. Elle a prêté serment sur la Torah. Mais elle s'est repentie. Malgré tout, c'est une vraie juive. Le repentir nous aide chaque fois que nous en avons besoin. Mon père s'exclama d'une voix plus forte. Même Nebuzradan, en se repentant, a obtenu le pardon. Il n'y a pas de péché qui ne puisse être effacé par le repentir. Il faudra qu'elle jeûne. Avant tout, elle doit rendre l'argent, car il est écrit « Il restituera ce qu'il a pris par la force ». Ce sera bientôt Yom Kippour. Si on se repent de tout son cœur, le Tout-Puissant, béni soit son nom, pardonne. C'est un Dieu de miséricorde. J'appris par la suite que la femme avait été torturée par des cauchemars. Ses parents morts lui apparaissaient en rêve, revêtus de leur suaire. Mon père lui imposa comme pénitence de jeûner les lundis et les jeudis, de donner de l'argent à des œuvres charitables, de s'abstenir de manger de la viande pendant un certain temps, sauf le Shabbat et les jours de fête. En outre, elle devait rendre l'argent. Je me rappelle avoir revu une fois chez nous les hommes qui l'avaient accusée, et ils étaient sans doute revenus pour cela. Des années plus tard, mon père racontait encore cette histoire. Si jamais, pendant un din Torah, quelqu'un parlait de prêter serment, il mentionnait aussitôt la femme qui avait menti. Quant à moi, il me semblait que le rouleau de la Torah se souvenait lui aussi, et que toutes les fois où mon père revenait sur cet incident, derrière le rideau de velours qui couvrait l'arche, il écoutait. Was hast du ihr gesagt? Ah, Tateschi. Der Tate hat geworfen einen bösen Blick zu mein Geläger. Schlafst nicht? Du schlaf. Tateschi, ich hab alles gehört. Was hast du gehört? Der Jeze Hore ist groß. Für ein paar Kerblech verkauft man die Neshome. A Schwur getan. A Schwur de Eureise. Aber sie hat von deswegen Charote. Vor der jüdische Tochter. Tschuwe helft auf alles. Oder Tate mit einmal getan Ruf. A viele, wenn Nebuzradan hat Tschuwe getan, hat man die Tschuwe angenommen. Nicht da so a Weire, was helft nicht ka Tschuwe. Sie müssen fast, na? Koidem kol muss sie abgeben das Geld. Wei schiebe tak Seele asher Gosel. Es geht zu Yom Kippur. Als man tut Tschuwe mit dem ganzen Herz, ist Hashem Yisborech Meuchel. Ist an Eil Rochem Vechonen. Ich hab später gehört, als Chaloimes haben gemattert die Jidene. Sie ist nicht geschlafen Nacht. Die Teute Tate Mame sind in ihr gekommen zu Cholem, ungetan in Tachrichim. Der Tate hat ihr herausgegeben nach Tschuwe, zu fasten Montag und Donnerstag, zu geben Zdoke, nicht zu essen a Zeit kein Fleisch, Achutz, Schabes und Jontev. Sie hat upon ihm abgegeben das Geld euch, weil bei uns in Stub haben sich wieder beweisen die Jiden, was mit sie hat die Jidene gehabt, die din Teure. Jahren danach hat der Tate erzählt die Meise. Bei jeder din Teure, wenn Emetz hat der Mond a Schwue, hat der Tate von Snai erzählt die Geschichte von der dosiger Jidene. Mir hat sich allemal gedacht, als die Sefer Teure gedenkt und als wenn der Tate erzählt von dem Treffen ist, sie sich zu von jener Zeit Paroiches.